Shalom. Horas madi hita saluguna. Adorang sobongot hita tu parsauran nabadia. Rap dohot debata. Bitongatongan ni ganuk bagasta. Martamiang nahohong mahita. Lahopahibulhon. Roha dohot pikirata. Ulaon partangianga borninon, bukao tama di bagasan goar ni debata ama, dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di parbadia, namano palangit dohot tanoon, di pasaor madamena tuto di muna, amen rak mahita madok tangiang tai, ali Yesus Tuhan nami, berek kami nadison, pinar mahamido hami saluhu na nadison, sai asiro hamdi hami, sai pangulu hamion. Amin. Tapuji Tuhan ta, marende mahita, Yesus Tuhanku di homa awon. Asamagi untuk
ida hati gorang, ai si pabosuro donasida, martua ma parrohana ias, ai idaun nasida do debata, martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para sirohana sumurung, saito gihon mahami tu anakmu, asa ibana na punahami, lehon madihami hapor seaw nasitong, asa holan hosabing haposan nami, unang loas kurian marhaposan tuakka na dihasian nanon, ay holan hodo si haposan, haporusan jalan na bonar, say asi maroham, patuduhot tuhami dalam tuhatuaon, asa jupak kami asi ni roham na gudani, alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigi mahatan itu hatta turpuk di epistel di pertaniangat taborminon, iman atar surat di surat tuhuria Efesus, bidu opat mamukasian ayat sada, rodi ayat pitu, tajahama marsori-sorin. Asa ahuna tarihot di bagasa Tuhani, huapoi mahamu, arangi hok kamu manatama, hobatu bajowon naung songgok Tuhamu. Martoruk niroha situtu, marlabok jala marlas niroha, masih haidean di bagasan rohan naholong. Haringga sok kamu mamangaradoti hasadaw ni toddi, pinadomuni dame. Ay sadado dagini, jala sadado toddi, ay somonido hamu tarjo di bagasan sada pakirimon di bajowoni. Sadado Tuhan, sadado hapor seaon, sadado nang padidion. Sadado debata, amanin sasude, sigonggomi saluhut, sitorusi saluhut, jala siingani saluhut. Alai tu galup hitabedo di basa-basahon asi-asii, marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus. Ido sahat na tapauduk marohata, martua manau bigi jala nau peo hatani debata. Amin. Alleluia,
Ame di debatana sumurung sian saluhu naroha, imana mangaramoti ate-ate doho pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Barita nauli hatani Tuhatta, namar saringar di tonga-tongani, partanianat tabor minom, imas yang natar surat, di 2 Musa bidu 10 mamuka sian ayat 10 sada, rodi ayat 10 walu, songonoma didok bisi. Dungini na Jahoba matusi Musa, songonon. Nunga hubege paru mutu-muton ni hala Israel, dok matuna sida songonon. Marhira bodari panganomuna majuhut, jalamanugut nai, butongak kamu mangan sagu-sagu, asatum di botohamu, ahudo Jahoba debatamunai. Jadi dungbodari, Roma marhulalan akalote, tum ditutup do parsarwani, jalamanugut nai, marpeahan nabur humaliang parsarwani. Jadi dung manaik nabur na marpeahani, idama adong mararak disisik ni halomonani, songo batu ni botik natata met-metna dohot hibulna. Jadi dung di ida halak Israel, aka didok bema tudonganna. Manhu, ahadoi, aidang di boto nasida, manang ahai, alai ni nasi Musa matu nasida. Ima sagu-sagu nanilehon ni Jahoba Tuhamu, bahen si panganon. Buti mahata natinonahon ni Jahoba, papumuhamu siani ganuk marguru tutupna panganonna, sasolup sasahalak, marguru tu dilanan ni torok muna, ganuk mabuat marguru tu isi ni udung-udung nabi. Jadi di bahen halak Israel masongoni, adong na papumu godang, adong napapumu otik, alaidung disolupi, gabidang adong lobian napapumu godang, jaladang hurangan napapumu otik, ganuk marguru tu natar pangasa di papumu nasida. Ido sahatna taidehon hangodua do hatam. Shalom, salam sehat horas madhita saluhuna. Topik ni jamita di pertanyaanata borginon ima makarikoti hasadaon ni todi. Dihamuna saluhutna pinarhamaul ni Tuhan Yesus Kristus. Mardalan mamulus halomonan totu nadok doi. Tarlumobi molohurangan dia kasih panganon dohot akka lana asing. Diturpuk jamita pertanyaan tabor minon taida do dumpito gihor debata bangso Israel haruar sian parhatubanam Misir laho manobot tano Kanaan tano na pinarbaga-bagai nanidok na tano nagok susu doho situat niduba marumutumu do bangsoi uju di parhorsihan di tongad dalami bihamamasan yak kahamaulon dohot hagogoton alai di pataridahor debatado holongi rohana
marhite na paradeho si panganon, jala marlabas ni roha, asa malua bangsoy. Sautik na adong dua bagian na buwi renu konota au honota, marhite jamita di pertanyaan taborginon. Na parjulu, debata marmudu bangsona. Di pardalanan di bangso Israel haruar siap parhatubanan Misir. Ragam do dipatupa debata akatadda dohot halongangan. Di patali dahot dohuaso dohot hagugoonna. Jaladangadong nasubui pinatupana. Dangadong nabuni di joluna. Ay adardo di boto nasa narikot di ngulu di jolma. Asa tung postituturo hani bangsoi mangibuti hubugasna. Di pardalanan nasida di halongonani. Laho manuju tano na pinarbaga-baga. Ima tano Kanaani. Ang giat asa unang lomos jala marumutumuk bangsoi. Songon apalanan didokna bibidu saplonom ayat 3. Tung somate hami dibunuh tangan di Jahuba di tano Misir. Dinahudul hami di labung hudon. Akkana marisi juhud. Dinabosur hami mangan sagu-sagu. Ay ditogihok kami ruar tu halongonanon. Laho mamunu sadok luhutanon at turaparon. Amang dohot taminang. Diturupukon di parmuru debatado bangsona Israel. Didok marhirabodari panganon muna majuhut jala manogot nai butongak kamu mangan sagu-sagu. Asa tung diboto hamu ahulu Jahuba debatamu nai. Tung naldo tarida disi. Asi dohot labas niroha nasohasuhatan. Aisa sitongna dada holas si pangano di paradi debata. Alay doho do labas ni roha. Marnida pangalaho ni bangsoi na marumut-umut. Si pahusor-husorot na paduahon. Rak marsaulihon na pinaradi di debata. Halongangan do dalan di debata marmulu-mulu bangso Israel. Didok dungbotari Roma marhulalan akkalote. Tung ditutup do parsarwani. Jala manugut nai marpeahan akanabur humaliang parsarwani. Saluhut akana masai ima dalam di debata mangguhi baga-baga na pinasahat na tubangsoi. Naik komangan nasida lehono di debata. Dada hal na soma limasa di tonga-tonga ni parhorsihan di halongonani. Natardok kebetulan manang musiman. Alai justru diinganan na maul jumpa si panganon. Laos disido di paradi debata macai gudang si panganoni jala bola marlobi-lobi. Dohonot tama masa halongangan di halongonan. Alai di boto debata do bakko ni jolma. Molo di pauloloi hisapna. Lalap do marna hurang sude na pineopna. Ai jod-jod do hola sumariho dirina jolmai. Jaladang parduri tungolu di donganna. Alami ima dada holas si panganoni di paradi debata. Alai doho do di parade patik tarimo tuna marsaulihon si panganoni. Didok di ayat 10 onom ro di ayat 10 adu. Papumuhamu masiani ganuk marguru tutup na panganonna. Sasulup sasahala marguru tu bilangan ni torok muna. Ganuk mabuat marguru tu isi ni udung-udung nabi. Jadi dibahin halak Israel ma somoni. Adong napapungu godang. Adong napapungu otik. Alaidung disolupi. Gabe dang adong lobian napapungu godang. Jaladang hurangan napapungu otik. Ganuk marguru tu natar pangasa di papungu nasida. Panipuli. Tema ni partangyangatta ima makarikoti hasadaw ni Tolbi. Nung nataparhatopot natukdo debata para dihon ganubohal di ngoluta. Alam ni naing mahita gabi parroha mauliate. Tapadaw maholso ng parumutumuton. Panguloyo tupatik ni debata laho marsaulihon na pinaradena. Rajumat do songos sada halongangan. Molubuy di bagasat dami jala dos rohani jolma. Ramar sauliho si panganonna.
Dan marlomo-lomo holang marguru tu hagiot, dohot hisap ni dagingna. Asa gabi pasu-pasu saluhutna na pinaradin itu hami. Dada hola di daging, alai manupak sahatu hasadaun di todi. Amen. Tai dehon pasu-pasu hatami. Martangiang mahita. Mauliate madiho alijahu badi batanami. Naparadehon si panganon di ngulu nami. Dalam mudoy ali Tuhan, lahomar mudu-mudu na tinopang. Jalaman hiti barita nauli na ukubeke hami di bagasa tikyon. Dadaholan si panganon di paradeho, alay doho do di atur honho. Asa marroha hadisuhok kami, laho marsahulihon si lehon-lehon mi. Asa angkiat gabi pasu-pasui di tonga-tonga ni ngulu nami. Di tonga-tonga ni parsauran nami. Gabi margugo hami. Pajong-cokon hasadaun. Dadaholan di hasadaun ni parsauran pardagingon. Alay manupak tu hasadaun di todi. Asi maroham. Pargugui hami makanguluhok katam. Asalam jupa aka hasadaun di tonga-tonga ni huriam. Pinuji kewar muda badiai, marhite kewar ni anakmu Yesus Tuhan nami. Amin. Tapasada marohata martangiang pasahat to piliat datu debata.
Ale Tuhan debata amanami na di Banua Kijang. Hodo harorwan ni pasu-pasu doho silehon-lehon. Rodiaka dengan basa na mauliutus. Mauliate mahuso paho kami tuho. Ala di pasu-pasu hodo molunami. Hupasahat kami matuho diri nami. Nang sian nani lehomi tuhami. Sai jalo may gabi pilihan na khusus di hadapanmu. Asi maroham. Sai pasu-pasu mapilihan na hupasahat kami tuho. Asa hupar hasiak kami. Laho patibulhon harajaumu. Di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite to dimna badiyay. Asalam patar huida jala huboto hami. Godang nisi leho-lehom muni hami. Sai ajari mahami. Asalam kirkir hami madok mauliate tuho. Huhut pasahat to pelian nami. Dalam laho pasangapoko. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Rahmahita mangido di tangiang hato patai. Ale amanami na di Banua Kijang. Sai pinarbadia maguarmu. Sai Roma haracaunmu. Sai sauk malomoni roham. Di Banua Tuangaus songon na di Banua Kijang. Leho matuhami sadarion hangulua siapari. Sesa madusa nami songo panesa nami. Di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami togi hutu pangujunan. Palua mahami siap pangago. Ai horo na punah haracaun. Dohot hagogoon. Rodi hasangapon saleleng ni leleng na. Amen. Jalo hamu papasu-pasu siap debata amatai. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sondako Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala sai asima rohana midahamu. Di dopako Tuhan debata mabuhina Tuhamu. Jala di pasaur ho madamena. Tugaluk tot bimunabi. Amen.